Uzlubione u Chryście Panu, braty i siostry, radosny i pełny nadziei czas Adwentu zakończył się. My duchowno podrychtowali się do przychodu Jezusa Zbawcy i doczekali się tej niezwykłej nocy, kiedy przeżywają spotkanie z nowonarodzonym Zbawicielem, jak niekoli jego przeżywali pastuchy z okolic Betlejema. Tym pastuchom, kiedy oni wartowali u nocy swój statek, zjawił się anioł Pan i сказał: nie bójcie się, ja obwieszczаю wam wielką radość. I ona będzie dla wszego narodu, bo narodził się wam сегодня u гороdzie Dawida Zbawca, jakim jest Chrystus Pan. U naszych kościołach i kaplicach podczas uroczystej świętej mszy pasterki tak samo uczyć radosne posłanie. Сегодня narodził się Chrystus Pan Zbawiciel i my, jak niekoli pastuchy, przychodzimy u nasz parafialny Betlejem, aby znaleźć tam Pana i z wierą Jemu poklonić. Boże Narodzenie to światło nadziei dla nas. Sam Bóg przychodzi do swojego narodu w osobie nowonarodzonego Jezusa, aby przemieniać ciemru nocy u prawdziwe światło, jakie oświetlaje każdego człowieka, i do głębiny zmienić los żychorów krainy zmroku, napełniając ich serce spokojem, radością i nadzieją. Święty Ojciec Benedykt XVI u swojej encyklice Spes Salvi pisze, że my zbawieni nadzieją. Człowieku nieobchodny Bóg. Świat bez Boga to świat bez nadziei. Tylko Bóg może uwieść u im sprawiedliwość. U radosne święta Bożego Narodzenia ja okrużаю modlitwą każdego z was. Ja duchowno jednаю się z dziećmi i młodzieżą, z chorymi i samotnymi, z więźniami i zależnymi. Osobliwej modlitwą ja okrużаю wszystkich tych, kogo przygniatają seriozne ciężkości i pokuty, kto zmagaje się z problemami i przeżywa kryzys, kto przechodzi przez wypróbowanie wiary i nadziei. Niechaj cioletnie święta napełniają każdego z was dowierą i optymizmem. Ja wykazuję wam, drogie braty i siostry, swoje serdeczne pożądanie. Niechaj Jezus Chrystus одарить was zdrowiem i potrzebnymi łaskami. Niechaj umacuje w waszych sercach wierę, nadzieję i lubow. Żądaję wam spokoju ducha, zgody i jedynstwa u każdej семьи. Boski Zbawiciel, przychód jako na świat my radosno oznaczajem, niechaj będzie krynicą waszej nadziei i niechaj wam szczodro błogosławić. Teraz i w nowym 2012 roku pańskim.